Awe 14 di februari ta dia di San Valentino of manera otronan ta yam'e na ingles Valentine's Day. E dia aki ta wòrdu selebrá rònt mundu komo dia di amor. Esaki no solamente pa porta amor di pareha pero tambe familiar of di amistat. Un gesto bunito ku awor ta wòrdu selebrá pero ku hopi no sa e historia su tras. San Valentin tabata un pastor romano ku a keda enkarselá komo ku e tabata ehersé matrimonio entre parehanan prohibí pa kasa den e Imperio Romano. Segun e leyenda, durante su enkarselashon e lo a hasi un milager i kura yu muher di guardia Asterios, ku lo tabata siego i a enamorá di dje. San Valentino a wòrdu konsiderá e tempu ei komo un pagano i a wòrdu sentensiá ku morto. E anochi promé ku su ehekushon di su sentensia, e lo a skibi e promé karta di Valentine's Day su mes, adresá pa Julia, yu muher di Asterios, bisando e di parti di bo Valentino, i asina a krea e leyenda di amor aki. Awendia hopi ta manda otro rosanan, peluche, chukulati òf kartanan di amor, saliendo for di e leyenda di San Valentin dòrná ku tur na kurason.